Уӕ зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Евелина, мӕ та уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло сси парти «Единая Россия» регионалон хайады разамонӕг. Уыцы бынаты баивта депутат Темырты Артуры. Уый дзы куыста 2005 азы июлӕй февралмӕ. Цӕгат Ирыстоны афтекты хостӕргътӕ мартъийы райдайӕнимӕ абаргӕйӕ фӕуӕлдӕр сты 6-15 проценты онг. Уыимӕ Росздравнадзор разамонӕг Ольга Давыдовайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хостӕргътӕ дӕр аивтой. Рӕстӕмбисӕй фӕзынаргъдӕр сты ӕртӕйӕ 8 проценты онг. Давыдова ма бафтыдта, республикӕйы кӕй раиртӕстой аст аптекӕйы, кӕцыты нӕ уыдис ӕппынкъаддӕр ассортимент. Ногӕй та къуырисӕр аппаратон ӕмбырды ӕркой кодтой хойрӕгты ӕргътыл. Ӕмӕ та нын экономикӕйы министр Кучиты Зауыр фехъусын кодта, дуканиты ӕнӕмӕнгхъӕугӕ продуктты ӕргътыл кӕй ис минималон ӕфтыд. Мӕнӕ диссаг, махӕн дӕр ахӕм дуканитӕ кӕм сты, уый куы зӕгъид. Фӕнысан ма кодта, ӕнӕмӕнгхъӕугӕ продукты рауагъдад регионы кӕй у ӕрмӕст 10%. Республикӕйы та перевозчикты компанитӕ сфӕнд кодтой ӕхсӕнадон транспорты фӕндаггаджы аргъ фӕуӕлдӕр кӕнын. Фӕлӕ та сӕ республикӕйы разамонӕг бадомдта, цӕмӕй тарифмӕ ма бавналой. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, перевозчиктӕм ахӕм фӕнд кӕй уыдис ацы мӕй райдайӕн дӕр. Фӕлӕ сӕм уӕддӕр хицауад басидт аргъмӕ ма бавналын. Уӕддӕр фӕзынаргъдӕр уыд Дженис. Ныр та уын равдисӕм мӕнӕ ацы зӕрдиаг кадртӕ. А вот этот дядя кто стоит вон там? Это не мой. Кто не твой? А ну иди посмотри, кто это. Кто это? Это папа? Да. Цыппараздзыд чызг дӕргъвӕтин иппӕрды фӕстӕ фембӕлдис йӕ уарзон фыдимӕ. Уый у Украинӕйы спецоперацийы архайӕг ӕмӕ йӕ рарвыстой госпитальмӕ йӕхи сдзӕбӕх кӕнынмӕ. Фӕлӕ уый размӕ бацыдис йӕ чызгмӕ рӕвдауӕндонмӕ. Ӕфсӕддон йе нӕниздзинад куы фӕхуыздӕр кӕна, уӕд та аздӕхдзӕнис фӕстӕмӕ Украинӕмӕ. Социалон хызтӕ Инстаграм ӕмӕ Фейсбук нымад ӕрцыдысты экстремистонтыл. Ахӕм тӕрхон рахаста Мӕскуыйы Тверской суд. Ныр дзы рекламӕ чи араза, уыдон нымад уыдзысты экстремисттыл, фӕлӕ дзы нӕуый чи пайда кӕна, уыдонӕн тас нӕу. Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы ацы къуыримӕ фӕмард сты цыппар хӕстоны Ирыстонӕй. Ныридӕгӕн бӕрӕг у, ӕппӕтӕй дзы Ирыстонӕй кӕй фӕмарди 34 ӕфсӕддоны. Ацы къуыримӕ республикӕйы коронавирусӕй амард авд адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй пандемийы рӕстӕгмӕ низамӕттӕгтӕ баисты 1794. Ууыл мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам ӕвӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, нӕ телеграмы, ВКонтакте кӕнӕ Ютубы. Мӕн ам. Хӕрзизӕр!